hnoi gatv mbiauh oc, mienh muoz oc. Jiex hnyangx jiex hnyangx haiz mv lauh deix. Aengx gatv mbiauh loh. Meih, yie zoi maengx ninh mv zauh. Zoi huaav wuov, huaav huaav mingh wuov. Jiex hnyangx jiex hnyangx yaac haiz mv lauh yietc deix, mbiauh yaac yangh aqv. Mienh yaac hnyangx jiex hnyangx yaac haiz gox jienv mingh aqv. Siepv oc, ninh ga'naaiv gatv nyei. Jangx gatv duqv 30 buon nyei ziangh hoc aqv. Duqv ndaix camv nyei loh. Deix huaav wuov nyauc, huaav wuov duqv hietc ngaqv nyei loh. Gatv mv nangc maaih 30 buon fai maaih mv bei mv jangx mi'aqv. Naaiv gatv daaih hnangv nor, jiex maengx deix nangc gaengh yangh, ih hnoi ninh mbuo mv gaengh gatv, mv duqv mbu'ziex hnoi ninh mbuo cingx gatv naaic. Mangc daaih nor taux duqv i buo hnoi fai biei hnoi aqv. Yie mbuo nyei nor yangh naaiv jiex oc. Yie longc ziux bun mbuo mangc wuov, yangh naaiv jiex oc. Jiex naaiv, jiex mv maengx wuov ndiev maaih norm muoc jiex jieqv nyei dauh naaic yaac deix yaac mv zeiz mbuo nyei. Ndiev yangh nzueic nyei faaux daaih naaic deix naaic. Maaih i liouc ndiev mv zeiz nyei. Yangh ndau jiex yaac ndiav ndiev maaih norm maaic nor, yiem da'siqv nyei wuov. Baeng fatv daaih, fatv daaih. Naaiv gatv yaac maaih norm ziangh hoc lorqc, liemh dien la'haic maaih norm ziangh hoc. Ndiangx-gorn nor, ninh singv ndiangx-gorn. Dangh ninh nzongh zuqc ndiangx-gorn ninh nyei ga'naaiv nyaah waaic deix nyei, mv maaih gatv loh. Ninh limh nau mingh mv maaih limh loh. Nau yietc zungh hnangv ninh yaac gatv nzengc loh. O, naaiv gatv daaih zoux mbuo nyei lingh hnangv ndau wuov baaix haaix nyungc nor, lingh ndorn haic ih hnyangx naaiv duqv mbiungc. Laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo jiex hnyangx mbuo zuov Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo haiz lauh nyei mv baac zien gorngv nor mbuo nyei maengc naaiv haiz mbuo oix mingh tin-dorngh siepv mv baac wuov, mbuo gorngv nzauh heix mv duqv. Maaih deix gorngv nzauh heix zuov mv duqv taux Tin-Hungh. Bun Yesu daaih da'nyeic nzunc nor, maaih deix haiz zuov nzauh heix Tin-Hungh daaih nziouv haic. Naaiv maaih ziex nyungc mienh nor, Tin-Hungh oix zuqc zuov jienv oc. Zuov jienv maaih nyungc nor jiex seix mingh liuz, wuov deix yaac cuotv daaih yietc ga'lengc nyungc aqv. Mv baac Tin-Hungh ninh mv zoux hnangv, ninh zoux nyei sic nor ninh oix daaih nor ninh gengh daaih aqv. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, Yesu oix daaih haaix zanc mbuo yaac mv hiuv. Ninh oix daaih ninh gengh daaih. Naaiv mbuo nyei maengc yietc hnyangx jiex hnyangx. Mangc naaiv cun-gaeng mbuo daaih haiz mv jangx zuqc, mv baac yietc hnyangx duqv yietc hnyangx. Mv gaengh haih zoux haaix nyungc mv baac duqv yietc hnyangx mi'aqv. Hnamv jienv ih hnyangx zoux nyungc, ga'hnyangx zoux nyungc, mv baac zoux mv duqv, yaac haiz jiex yietc hnyangx mi'aqv. Haiz siepv haic nyei oc. Laengz Zingh oc mienh muoz aac, ziux deix hnangv nor bun mienh muoz mangc. Ziux deix zoqc zoqc nyei hnangv nor. Tov Tin-Hungh caux jienv dauh dauh mienh muoz dongh yiem, Tin-Hungh orn hnyouv yaac ceix fuqv dauh dauh nyei ziangh maengc. Dongh wuov sienx Tin-Hungh wuov deix maaih qaqv sienx longx Tin-Hungh. Mv gaengh sienx wuov deix mbuo yaac lorz qangx daaih lorz deix Tin-Hungh fai dongh wuov mbuo yaac naaic deix mbuo nyei gorx-youz doic, mbuo mv dungx nqemh laanh, mv dungx nqemh laanh. Mbuo yietc zungv Iu-Mienh fai haaix dingc mienh mbuo yaac daan mv dungx nqemh laanh. Mbuo benx Iu-Mienh, Tin-Hungh zeix nzueic, zeix cuotv daaih nyei Iu-Mienh nyei yietc zungv mienh. Yiem naaiv baamh gen, mbuo zuqc, mbuo mv hiuv mv baac mbuo mv hiuv duqv gorngv haaix dauh zeix mbuo daaih. Wuov deix mbuo zuqc lorz hiuv gaax, lorz gaax hiuv duqv gorngv Tin-Hungh zeix mbuo fai haaix dauh zeix mbuo daaih. Hnangv nor, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv sienx nyei mienh caux mv sienx nyei mienh, yietc zungv baengh orn nyei oc.